Amigos, pues lamentablemente este video que hicimos con los escapes del pollo terminó mal, amigos. ¿Qué onda, amigos? ¿Cómo están? Pues ahorita voy llegando del gym, estoy un poquito cansado. Y bueno, tengo un video para todos ustedes. Le vamos a poner a la Journey unos escapes de pollo. Ya tengo todo preparado, ya está todo en la camioneta. Ahorita voy por por mi buen amigo Alfredo. Y paso también por Osvaldo para ir a hacer este video. Y pues irnos por ahí, a dar una vuelta, a ver las reacciones de la gente, a ver cómo sucede esto, qué pasa, si sale bien, si sale mal. La verdad lo vi de un video de un youtuber que se llama Tarifa. Y les voy a dejar su link abajo. Entonces ahorita me voy a cambiar, me voy a quitar esto que estoy un poquito sudado. Y pues nada, espero que les guste el video. Denle like, compártanlo y comenten. Así que pues vamos a darle. Amigos, ya estamos aquí, vamos aquí a un lugarcito que se llama Desierto de los Leones. Entonces viene por acá mi buen amigo Alfredo, viene el Tejo, ya iba a decir, viene el Osvaldo. Y pues vamos a darle ahorita a ver qué sale. Vamos a cortar los pollos. Espera, Ay, mío. ¿qué no era más fácil quitarle la cabeza? No, porque queda floja. Grande, ¿No? pues, Ya. es que es más grande. Lo hubieras cortado, lo hubieras ido cortando. Si no queda. Ah, sí, son dos, güey. Sí, ¿verdad? Bueno, quiero comentarles ahorita que en lo que hacemos esto, tenemos ahí un Camaro V6 2014 que vamos a modificar en Hangar 1. Entonces chequen los videos, suscríbanse, denle like, pues activen la campanita porque les va a llegar la notificación. Y lo vamos a estar modificando, se le va a meter el nitro, headers, tuberías, puntas, todo. Y ahorita el primer video que vamos a hacer, pues lo vamos a subir al Dino para ver cuántos caballos de fuerza alcanza, ver qué tanto levanta el carro, y obviamente después de todas las modificaciones del nitro lo vamos a volver a subir para ver cuántos caballos de fuerza nos sube, y vamos a hacer también ahí la reacción al nitro y todo eso. Entonces suscríbanse y van a ver todos estos videos. Vamos a traer videos de autos, y tenemos la modificación del Tsuru que lo vamos a transformar en un Skyline. Entonces pues déjenme muchos likes si quieren ver ese video, comenten abajo qué carros quieren que modifiquemos, porque vamos a regalar algunos que vamos a estar modificando. De hecho el Tsuru que se va a hacer Skyline lo vamos a regalar. Ahí tienen unas imágenes del antes y el después. Entonces síganos, compartan el video, denle like, comenten, para que estén viendo todos esos videos en el canal. ¿Tú qué crees? ¿Cómo crees que va a sonar el coche? Yo creo que va a escuchar chingón. Algo como mamalón. Chingón. Sí. Fallas técnicas. Creo que quedó un poquito mal. Creo. Muy flojo. No quedó a la medida. Rayos. No medimos. ¿Siendo polleros un día o qué? Siendo polleros un día como polleros. Vamos a mamar. Hágale memes al pollo. Que vea el pollo. No, güey, pero le da la vuelta a la cabeza. Ay. Ya estamos instalando aquí los nuevos escapes, la nueva tubería
a la Journey. Acá andan. Ni Hangar 1 los tiene, Instalaciones 100% mexicanas, amigos. Comenten qué creen, cómo creen que va a quedar, cómo creen que va a sonar el super pollo escape. Miren, super pollo. Y bueno, aprovechando ahorita también les comento que tenemos un Tsuru que vamos a modificar, lo vamos a transformar en un Skyline. Aquí van a ver las imágenes del antes, del después. Se va a transformar en un Skyline, entonces pues déjenos sus comentarios si creen que quede bien, si no creen que quede bien, si lo quieren ver en el canal, si no lo quieren ver. Entonces vamos a hacer una rifa también, vamos a rifar ese coche en cuanto esté listo. Van a ir viendo las transformaciones desde el motor, tubería, vamos a meter un poco de nitróxido, toda la carrocería lo vamos a transformar con fibra, se va a ensanchar, se le van a meter los rines por dentro, le vamos a hacer sus modificaciones para que se vea de lujo. Y pues nada, ahora sí que si lo quieren ver, comenten, llenen de likes esto, suscríbanse al canal si es la primera vez que lo están viendo. Entonces acá tenemos la Super Journey aquí en el desierto de los Leones. Vamos a ponerle esto, no teníamos nada que hacer prácticamente. Entonces pues sigan el video. Sale, amigos, pues ya está, ya quedó. Pues ya está, amigos, ya quedó la Journey con las nuevas tuberías que le metimos ahí, los nuevos escapes. Ahí está el buen Alfred. Osvaldo acá está, por acá anda como siempre. Entonces vamos a escuchar cómo queda el carro ahorita, cómo suena. Este es el momento que están esperando, amigos. Ok, amigos, este es el momento decisivo de cómo van a sonar los escapes de pollo en la Journey. Entonces pues vamos a darle y escuchen este épico sonido, amigos. Ni el Frankie Monstruo. Ni el Frankie Monstruo, 100% Hangar 1, amigos. Nos vamos a ir a dar una vueltecilla y van a escuchar ya en el camino cómo se oye, que va a ser muy distinto. Listo, amigos, pues ya tenemos atrás la cámara. Vamos a arrancar el coche y vamos a darnos una vuelta para ver cómo funcionan estos super escapes, pues avanzando, ¿no? Eso que acaban de ver, pues es el escape de pollo. Entonces pues vamos a avanzar, vamos a ver cómo se escucha el movimiento. Graba eso, Osvaldo. Grabas a la gente, güey. Sí, güey, tú también sí ves gente, ¿sí? Sí. Ah, no te empieza a marcar. ¿Qué? ¿Sí, no? Amigos, pues lamentablemente este video que hicimos con los escapes del pollo terminó mal, amigos. Sí, terminó mal porque se nos cayó un pollo y pues lo estamos pegando otra vez. Entonces ahorita vamos a la gasolinera para que puedan ver las reacciones de la gente, para que puedan ver pues los de la misma gasolinera, ¿no? Qué es lo que piensan, qué es lo que ven, si se les hace gracioso. Entonces pues comenten. Acá está el Osvaldo, ahí andan los pollos. Se nos cayó, ese fue el que se nos cayó. Pero bueno, ya se está poniendo de nuevo. Ya ahorita está muy cerca la gasolinera y bueno, ahorita vamos a grabar ahí las reacciones de la gente. ¿Tú qué opinas, Alfred? ¿Qué te parece este experimento? Sí, chingón.
Bueno, y aparte déjenme decirles que es una V6, entonces se escucha más fuerte todavía. Teníamos pensado hacerlo en otro auto, pero con la camioneta se escucha más fuerte por el motor. La verdad se escucha, yo creo que lo van a escuchar muy distinto como es en YouTube a en la vida real. Entonces pues no les recomiendo que hagan esto en casa, pero si lo quieren hacer para escucharlo, adelante. Esperemos. Pues ya quedó, amigos, ya quedó el pollo. Ahí está, el buen pollito. Así que vámonos a la gas, amigos. Vámonos a la gas. Uy, se nos olvidó esta cámara. Vámonos a la gas. Y vamos a ver las reacciones de la gente. Pues ya quedó, amigos. Ya están nuevamente los dos escapes. Y vámonos a la gas. Ya valió madre, es el otro pollo. Cuando mueve las caderas, ella perrea sin parar, de aquí para allá, de allá para que cuando mueve las caderas. Ya no hay bajada, güey. Aquí ya no hay bajada. Creo que aquí no puedo grabar, ¿o sí? Vale, pónganse a grabar. Vamos a grabar. 200 pesos, por favor. Perdón, 200. ¿Va a ser regular o premium? Regular. ¿Qué tal le parecen nuestros escapes, jefe? Está bien. Otro. ¿Se va a checar niveles o las llantas, caballero? No, muchas Ah, gracias. sí. Mejor, Dígame. mejor chequeme el escape, ¿no? Échale una checada a mi escape. Ahora ve. ¿Qué tal está? Está bueno la señal del arma. Otro flow, a ver. Ah, ahorita lo voy a escuchar. Ahorita lo escucha. Díganos una opinión acerca de esos super headers, puntas. ¿Qué le parecen los escapes? Están chidos. ¿Son únicos o no? La última tecnología. Ahorita los va a escuchar. Se los va a volar, jefe. Escuche esos escapes, mire. No, sí se escucha machín. Ya volando. Los pollos más grandes, ¿no? Sí, de esos como el que trae, pero que sí. Dale para abajo, dale para abajo, y dale para abajo, dale para abajo, dale para abajo, dale para abajo, ¡Ay, sí, verga! pero como Shakira, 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 dale, dale, dale. Ella le da cintura. Ah, se ve el pollo. Nunca dejaste de Ok, amigos, pues hasta aquí el video de hoy. La verdad fue algo improvisado, algo que había visto yo en YouTube. Les dejo el canal de Tarifa aquí abajo, tiene videos muy buenos para que los puedan ver. Y pues también si les gustó el video denle like, comenten. Y sigan a los canales, busquen los canales que les voy a dejar ahorita de youtubers que van comenzando, que son muy buenos. Vean su contenido. También si ustedes quieren salir en mi próximo video, síganme en las redes sociales como Instagram y Facebook, escríbanme por ahí, mándenme un inbox y nos ponemos de acuerdo, ¿sale? Entonces nos estamos viendo, sigan estos canales que son de unos verdaderos cracks.